Katanya udah ikhlas, tapi dia datang bawa receh segenggam, senyum kayak mau traktir rasa salah sendiri. Terus nongol si rokok yang sok kalem, padahal utangnya udah kayak playlist random gak habis-habis. Belum kelar muncul tomat otot dengan dada tegang dan tatapan serius. Senyumnya manis tapi kayak abis inget sesuatu yang belum dibayar. Lanjut 2 kopi saling tatap diam-diam. Cowoknya mikir keras, ceweknya juga diam aja kayak kode wifi yang udah expired. Terus si kopi cowok mulai kelihatan marah. Bukan karena kopi dingin, tapi karena semuanya diam tapi isi kepala ramai. Terakhir tomat otot udah balik lagi, tapi kali ini bareng kopi cewek. Mereka senyum pelan bareng, senyum yang bilang mulai hari ini, kita yang tagih mereka satu-satu.